مرحبا بكم على شين يوتيوب réussir mon maths. réussir mon maths هي شين نحاول نبسط فيها au maximum la notion ou les définitions mathématiques. Donc, les mathématiques pour moi, c'est une notion qui est très facile. Il faut simplifier vos écritures, simplifier le raisonnement pour aboutir à des devoirs. خاطر finalement احنا نلوجوا على devoirs ونلوجوا على des notes parfaites. اليوم باش نشوفوا درس deuxième science باغيسنتر. قبل ما نبداو الدرس ما تنساش باش تحط جيم على الفيديو، باش تبارطاجي الفيديو، ابونتوا على شين يوتيوب ريوسير مون مات، امشي للجروب ريوسير مون باك تلقى فيه الدرس هذايا الريزومي. تلقى دي séries avec leur correction et il suffit de demander. Donc نبداو الباغيسنتر. En fait, c'est quoi le barycentre? Donc si je vois le barycentre, c'est quoi finalement le barycentre? Comment définir un barycentre? En fait, il est très difficile de trouver une définition simple du barycentre. D'ailleurs, là, je fais Google, là, je fais une définition qui est simple. Vite la plus évidente. La plus évidente, c'est celle qui provient de son nom. Donc, ديما نشوف الاسم هو اللي يعطيني بسطة على المفهوم اللي باش نشوفه. Le barycentre, donc, il provient de barus, اللي هو poids, donc bari, جاية من barus تعطيني poids, ou centre, j'ai un centre. Donc finalement, le barycentre, c'est le centre du point, voilà le point d'équilibre. Avec le centre de gravité, tu vois que le centre de gravité, eh ben c'est ça, le barycentre, c'est le centre de gravité. Et il sert à quoi au juste? خلينا ناخذ اكزامبل شنو يصلح اكثر سؤال يعرضني في حياتي يا اخي الماث شنو يصلح الدرس هذاك شنو يصلح هذيك شنو يصلح عارف نشوفوا شنو يصلح ويصلح لكل شيء en fait. Donnons un petit exemple. Imagine toi propriétaire d'une usine مدير متاع معمل ou d'une société ولا شركة agent commercial ولا directeur commercial ou même chercheur d'emploi تنجم تكون تفركس على خدمة. Pour toutes ces activités tu as besoin de trouver l'emplacement idéal. Donc انت يلزمك ديما تلقى المكان اللي باش تفركس فيه على خدمة ولا باش تحل فيه شركة ولا باش تمشي تخدم فيه تمشي تسوق المنتوج عندك. دونك ديما تلوج على l'emplacement الموقع الممتاز الهايل اللي ما كيفه حتى موقع. Pour trouver cet endroit unique qui te permettra de réussir et de prospérer, on a recours au barycentre. Finalement, أنا يلزمني نلقى موقع اللي قريب من الدنيا الكل من لي كوموديتي الكل. Barycentre, donc c'est une méthode mathématique qui calcule le centre théorique d'un groupe de points. Donc, il y a un centre, il y a un groupe de points, ou au centre commercial, ou معامل, ou des stations métro, ou des stations متاع كيران, ولا متاع des trains. Donc, أنا هذاك لوج l'emplacement idéal اللي يكون équidistant اللي هو قريب من الدنيا الكل. باش هكاك أنا je peux prospérer إذا كان باش نعمل مشروع مثلا. D'accord? On va définir ça de manière mathématique. Donc, c'est tout à fait normal qu'on aura une définition qui est propre à nous. Soit A et B, deux points distincts du plan, et alpha et bêta, deux réels tels que alpha plus bêta différents de 0. Alpha plus bêta, ils vont être différents de 0 باش نجم نحكي على barycentre. On appelle barycentre de deux points pondérés. شو معناتها point pondéré؟ اكيد تشوفوا فيه في الكتاب وتقولوا منين جات هذه. En fait un point pondéré هو كوبل زوز معناتها point وبحذاها عدد يتسمى point pondéré. Donc c'est un couple formé par un point et un réel qu'on appelle aussi coefficient. A alpha et B bêta هو l'unique point. Donc نكتبوا le point pondéré A alpha هاكا هذا le point جاني احمر فيه وهذا الريال وB bêta نفس الحكايه. L'unique point G défini par alpha GA plus bêta GB égale le vecteur nul. Donc alpha fois GA plus bêta fois GB égale le vecteur nul. Alpha plus bêta différent de 0. باش يفكركم هذا. مش في الفيزيك تعملوا la somme des forces égale le vecteur nul qui tape dans la position d'équilibre. C'est exactement la même chose pour la position ici. Donc alpha fois GA plus bêta fois GB égale le vecteur nul. C'est équivalent à G est l'unique point qu'on appelle barycentre des points pondérés A alpha ou B bêta. Alpha plus bêta différent de 0. Comment on va montrer cette égalité? AG égale bêta plus alpha bêta fois AB. Relation ما بين AG وما بين AB. اش عندي يعني؟ أنا عندي GA alpha GA plus bêta GB égale le vecteur nul. هكا ولا؟ هذا équivaut à هونيش نقسمهم زوز
équivaut à je vais intercaler moi حاجتي AG ولا GA و AB. donc GB مش مساعدني باش ندخل هوني A. عمك شال احلى راجل في الدنيا في لي فيكتور. دونك باش تعطيني الفا جي A plus bêta GA شفتها plus bêta GB égale le vecteur nul. شفت هذه فيها جي A وهذه فيها جي A. donc باش نكتب alpha plus bêta fois GA plus bêta GB égale le vecteur nul. زلنا في الفيكتور نول. تا واش باش نعمل هذو واش نهزهم الشيره الاخرى. نهزهم الشيره الاخرى جي A مش تولي AG يعني باش تولي عندي بيتا جي بي égale alpha plus bêta AG. Ce qui va me donner bêta sur alpha plus bêta GB GB مش GB عاد AB pardon. اي دخلت الA في شيره وفي شيره لا. donc bêta AB égale alpha plus bêta AG, ce qui va me donner AG هي bêta sur alpha plus bêta fois AB. هذه الأولانية. الثانية باش نخرج من نفس الحكاية عندي alpha GA plus bêta GB égale le vecteur nul. donc je vais intercaler le point B هون. باش تولي عندي alpha GB وهوني مازنيش نغلط plus alpha BA plus bêta GB égale le vecteur nul. عندي جي بي وجي بي دونك هي نفس الحكاية ألفا بلس بيتا جي بي بلس ألفا بي A إيجال لو فيكتور نول. يعني جي بي باش نهز الجي بي من الشيرة الأخرى باش يولي بي جي ألفا بلس بيتا بي جي هكا هزيتو من غادي ما كتبتو على اليسار إيجال ألفا بي A. هو أنا كان ليا نخليها هكا. هذايا باش تعطيني بي جي إيجال ألفا سور ألفا بلس بيتا بي A هاكا زوز بالبي A اللي هي العدد هذايا موا ألفا سور ألفا بلس بيتا أ بي. كي نقلب بي A تولي موا أ بي. دونك أنا وهذه نجم نحفظها ونخدم بها أ جي إيجال بيتا سور ألفا بلس بيتا أ بي إي بي جي إيجال موان ألفا سور ألفا بلس بيتا أ بي. من هذايا أ جي و أ بي سون كولينيير وبما أنهم يتشاركوا في نقطة A les points A B et G sont alignés. donc أول propriété في الباريسنتر هو أنه الباريسنتر il appartient à la droite formée par ces deux points. construction تاو كيفاش باش نصوروا هوني باش نشبعوا باللي ميثود. donc construction du barycentre de deux points pondérés. première méthode نستعمل définition AG égale bêta sur alpha plus bêta AB. ناخذوا exemple وهذا باش ناخذوا في les méthodes الكل. donc pour on veut construire G égale bari هذا نقصدوا بها barycentre. barycentre des points pondérés A2 B moins 3 نرسى parenthèse. On a donc par application de la définition AG égale ما قلنا bêta sur alpha plus bêta هوني الألفا هي 2 والبيتا هي moins 3. donc باش نعمل ألفا باش نعمل باردون بيتا اللي هي moins 3 sur alpha plus bêta اللي هي 2 plus moins 3 يعني moins 1 باش تجيني moins 3 sur moins 1 AB اللي هي 3 AB. donc كيفاش باش نصور هذه سهلة على الآخر. أصل أنا شديت تاك ناخذ باغ اكزومبل هذه A وهذه B. il suffit باش ناخذ الكومبا ونقيس AB هذه AB هذه 2 AB هذه 3 AB تجيني G. AG هي 3 AB واحدة اثنين ثلاثة يعني l'abscisse de G dans le repère AB هو 3 XG égale 3 dans le repère A AB. وين هاي le point G a donc pour abscisse 3 dans le repère A AB. أصلا نسخي بروحي ما كتبتهاش. c'est bon. هذه première méthode انا je la trouve la plus facile. واذا كان مثلا 1 sur 3 نستعمل هكا ديكومبوزيسيون تاع تاليس اللي قريناها في النوفيام وفي البروميير. ensuite deuxième méthode هي méthode des parallèles. والميثود دي باراليل فما زوز. فما واحده موجوده في المانيوال سكولير وفما واحده اللي شنو نوريها لكم اللي هي deuxième méthode. نبداو بنتاع المانيوال سكولير. alors comment je fais pour construire le barycentre de A alpha et B bêta on trace une droite D passant par A. ناخذ droite D qui passe par A كيما هذيا par exemple
هيا ونعملها مستقيم مدرج droite graduée et une droite D' passant par B qui est parallèle à la droite D. شفتهم صورتهم الزوز. هذه تو باش نعملوا لها repère AI وهذه باش نعملوا لها repère BI. هو بيدو الريبير شفتوه هو نفسه. Donc, on trace une droite D passant par A, mais pas par B. On la munit d'un repère AI, puis une droite D' passant par B et parallèle à D', parallèle aux munie d'un repère BI. BI. يعني هذه صفر، هذه 1 2 3 4 5. نفس الحكاية هوني عندي، هذه صفر، هذه 1 2 3 4 5 moins 1 bien sûr, moins 2 moins 3. On marque le point A' de D tel que A' هي بيتا. ناخذ A' d'abscisse بيتا في الريبير AI وناخذ B' d'abscisse moins alpha في الريبير BI. كل واحدة في droite. G باش يكون البوان d'intersection تاع AB A' B'. أو باش ناخذوا مثال. On veut construire G le barycentre de A2 B-3. Donc كالعادة alpha هي 2 وبيتا هي -3. باش نحط لو بوان ا بريم دونك خلينا نعملوا الفاز. عندي ا بريم يلزمها بيتا فوا اي يعني -3 فوا اي. هي الا بريم ريتوها هيك -1 -2 -3. وعندي بي بريم هي ويني الفا هي موان الفا دونك -2 فوا اي دونك -1 -2 هيك بي بريم. من بعد نصوروا الا بريم بي بريم هيك الدغوات الحمراء ا بريم بي بريم ونصوروا الA B l'intersection هو هالبوان جي مزيان هيك نحطوه في كار. سي بون. هذه لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود باردون زيد كيف اللي فاسيل اما راهو لازم نعرفوهم. دونك يقول لي الميثود دي باراليل هي هذه الميثود دي باراليل. طيب باش نوريكم ميثود باراليل ميم انوفي ان بو. الوغ كيفاش الميثود هذيا؟ on trace la droite AB عندي droite AB هنايا. On trace une deuxième droite qui passe par A, on ne passe pas par B. On a un repère. Donc, on a le repère MTI AI. AI. Soit c'est aider les points de ce repère d'abscisse respective, néro bêta ou alpha plus bêta. Donc, néro C d'abscisse bêta ou D d'abscisse alpha plus bêta. يعني كي باش ناخذ l'exemple هذايا وبعد ما نصور نحط لي بوان هذوما نصور لا باراليل دي بي كي باس بار سي. اصعب هذه شوي. parallèle à DB passant par C qui coupe AB en G. هاي هيك نعملوها الفازة وبعد نوريكم التصويرة مريقلة ومزيانة بجيوجبرا. دونك باش ناخذ جي كيف الباري سنتر تاع A1 B-3. علاش هذايا؟ خاطر ضامنة أنا نعرف الأجي شنو هي. الأجي هي AB فوا 3. دونك نعرف روحي لازم نلقاهوني باش هكاكا تسهل عليا الخدمة. دونك باش نعمل؟ باش ناخذ سي دابسيس بيتا. دونك باش ناخذ سي دابسيس -3 وباش ناخذ دي دابسيس ألفا بلس بيتا اللي هي الموان 1. Donc C هي -3 -1 -2 وين هي؟ هذه 0 donc -1 -2 -3 هذه C. وباش ناخذ دي دابسيس -1 اللي هي هذه. من بعد باش نصور droite DB ريتوها هذه. Et je vais tracer la parallèle à DB passant par C. شفتوها DB بالبيز هذيا باش تجيني هوني جي اللي هي 3 AB. شوفوها التصويرة مريقلة هاي شفتوها. خذيت -1 خذيت -3 هاي هذه -3 هذه -1 بالطبيعة هذه الزيرو متاعي وخذيت لي دغوات كي سون باراليل. داكوغ متفقين؟ نتعداو للتخوازيام ميثود. troisième méthode هي la méthode du parallélogramme. يعني باش نصور parallélogramme من الاخر. Donc on considère un point M qui n'appartient pas à la droite AB et on construit يعني انا ماني عملت AB نصور AB هاي ونجي ناخذ M بعيد عليها ومن بعد نصور الدغوات ام ا ونصور الدغوات ام بي. شنو نعمل؟ ناخذ دو بوان او اي اف. ناخذ ام او هي الفا ام ا و ام اف هي بيتا ام بي وناخذ ام بريم لو بوان تل كو ام او ام بريم اف سوا ان باراليلوغرام. جي هو الانترسيكسيون تاع ام ام بريم ونتاع ا بي. باهي هاك نخدموها تو. باش نعمل؟
باش ناخذ ME égale alpha MA معناتها ME égale 2MA. On est d'accord là-dessus, pardon. هذه MA هي 2MA donc هذه ME. باش ناخذ MF égale bêta MB. MF égale bêta MB. البيتا نتاعنا هي -3 donc -3 MB هذه MF. هذه MB -3 MB donc عندي -MB -2 -3 هذا le point F. من بعد باش نصور parallélogramme ME M' ME M' F ME M' F donc الM' باش يكون هوني quelque part. ومن بعد نصور الM' ونقاطعه مع الأبي. اخدموها وحدكم بالكعبة تبعوا لي زيتاب بشوية واخدموها. دونك باش يجيني البوان جي هوني وبيان سور باش تجيني لا فوتو كي هي بارفيت سيلا. خذيتها هاكا MF هي 3 -3 MB شفتوها MF 1 2 3 هذه MB هذه -MB -2 MB -MB -2 MB -3 MB غيبتني حتى باش نلقى التصويره تلمو مزيانه. وباش ناخذ هذه MF وباش ناخذ ME هي 2 MA. ها هاي صورت الباراليلوغرام نتاعي وربطت الام بالام بريم والابي باش لقيت البوان تاعي جي اللي هي 3 ابي. شفتوها 3 ابي نفس الجي على خاطر. نمشيو توا الباريسنتر دو 3 بونديري. 3 بوان بونديري يعني عندي زوز وواحد نجم نقسم هكا ولا. دونك اون فا ديفينير دابور لو باريسنتر دو 3 بونديري سوا ا الفا بي بيتا سي غاما 3 بوان بونديري تيل كو توا يلزم الفا بلس بيتا بلس غاما هما لي ديفيرون دو 0. G est le barycentre de ces 3 points pondérés. Yani G, le barycentre des points pondérés A alpha, B bêta, C gamma équivaut à alpha GA plus bêta GB plus gamma GC égale le vecteur nu. Bien sûr, alpha plus bêta plus gamma différent de 0. شو قداش من مرة كتبت. Pour construire le barycentre de 3 points pondérés, on construit le barycentre partiel I. شنو هو I? I هو الباريسنتر نتاع A الفا بي بيتا. دونك شا كيفاش باش نكتبوها تبعوني من بعد نقراوها هذي. اش عندي يعني عندي الفا جي A بلس بيتا جي بي بلس غاما جي سي ايغال لو فيكتور نول. باش ناخذ I سوا I هو الباريسنتر نتاع A الفا بي بيتا. موافقيني؟ جو في انتركالي دونك I هنا هذا اش تعطيني هذي غنحطوها هوني في دور. هذه باش تعطيني اللي الفا اي A plus bêta IB égale au vecteur nul. حطوها في مخكم هذه. Donc je vais intercaler I ici, je vais avoir alpha GI plus alpha IA plus bêta GI plus bêta IB plus gamma GC égale le vecteur nul. يعني عندي alpha plus bêta GI plus gamma GC plus alpha IA plus bêta IB égale le vecteur nul. On est d'accord اللي هو le vecteur nul Z. يعني اش تقعد لي؟ قعدت لي alpha plus bêta GI plus gamma GC égale le vecteur nul. Ce qui va me donner G هو الباريسنتر نتاع I alpha plus bêta و C gamma. فهمتوها الفازة؟ هذا شنو قلنا هون. دونك وهنا عملنا لها démonstration. ناخذ un petit exemple. On veut construire le barycentre des points pondérés A1, B-3 et C4. On va considérer I, le barycentre des points pondérés A1 et B-3. Alors G est le barycentre des points pondérés I-2 et C4. Donc directement, je peux écrire هيك نعملوها الديمونستراسيون. احنا نجمو نخدمو طورة اما احنا باش نعملو ديمونستراسيون نعاودوها. دونك ش عندي الفا جي A معناتها جي A plus bêta GB, donc moins 3 GB, plus gamma GC, plus 4 GC, égale le vecteur nu.
قلنا باش ندخلو اي هوني، هذايا باش تعطيني جي اي بلس اي ا موان 3 جي اي، يعني نجم نعملها مش بشرطين نحفظها. موان 3 اي بي بلس 4 جي سي égale le vecteur nu. GI moins 3 GI, مش moins 2 GI plus 4 GC plus IA moins 3 IB égale le vecteur nul. هذايا معي vecteur nul. Donc شنو باش يقعد لي؟ باش تقعد لي moins 2 GI plus 4 GC égale le vecteur nul. معناتها G هو الباريسنتر نتاع I moins 2 C4. ونجم نصورو هكا ولا؟ ما هو اسمه G ولا؟ Donc qu'est-ce que je peux faire؟ احنا كي تبدا عندي ا جي هكا ولا؟ هوني ما عادش باش نحط اي جي ايجال بيتا sur alpha plus bêta égale 4 sur moins 2 plus 4 fois IC. 4 moins 2 تعطيني 2 donc هذه تعطيني IG égale 2 IC. donc il suffit باش نعمل باش نصور اي الباريسنتر نتاع A1 و B-3 هذه ايش تعطيني؟ عندي اي هو الباريسنتر معناتها عندي AI هنايا égal بيتا اللي هي moins 3 sur alpha plus bêta moins 3 plus 1 هي moins 2 fois AB ونخدم على روحي. دونك عندي حاجتين باش نصورها باش نحطهم لكم هوني في اطار باش نخليكم انتوما اللي باش تخدموهم. دونك عندي باش نصور AI égal moins 3 demi moins 3 sur moins 2 هي 3 demi يعني AB وش طرف 3 demi AB. بعد ما نصور الاي نعمل اي جي هي 2 اي سي هي 2 استناني مش اي سي عاد انا عندي اي جي وي هي 2 اي سي اي لو تور est joué. بيان سور لازمني نخلي لكم خدمه معايا هكا ولا؟ اليزي باش تصوروا تبعثوهم لي هذوما حطوهم لي en commentaire. Merci, à la prochaine vidéo. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube Réussir ma maths et la chaîne Facebook Réussir mon bac. À la prochaine!